Dong mukak longkam teron akomblin adung along EPSLC asong pen press meet ke papon. Kardom pini nili LK News thanje bhang phisa mi monjri mitron pi non bertang ton penarju polik tha Mahamer constituency ke parlo dong mukak longkam teron akomblin adung along harokhat LA hin bencepatir pi ponsi EPSLC amai pujai kathar ameki ke kai pona puthak ningduk cepaklang ponsi EPSLC asong mai pujai kathar lapen EPSLC asong apandia chohang wek nangji pusi Ruby Singh rohang hin ben pachini pon thang ni phai creature ke parni porphai asia porpen dong mokak longkam teron akomblin adung along harokhat LA Ruby Singh rohang hin bencepatir pi ponsi dong mokak EPSLC asong hin ben dharna pado ponsi pherang ke amai phapon labangso pherang ke amai ke phapon lake EPSLC asong amai phu jai kathara meki ke kai pona puthak sining duk chepaklang ponsi pherang ke amai ke phapon bangso pherang ke amai ke pha along Central Committee General Secretary Sarkiri rong parlapen Finance Secretary Dhoniram Timung lapen harokhat LA Vice President Borsing Timung lapen Gobind rong paratum chetong dun lapen halapu Central Committee General Secretary Sarkiri rong parahin pen lamthei pachini pon ke Prabjin pen EPSLC mai phu jai kathar lapen EPSLC asong aphandia chahang ponangji jong si dia chahang he pulote kachisong ington te pusi pachini pon 100 টাকা 150 টাকা মুসুরি ke dong dam laba kapan pacin bisa jauh pacin tu persen pe musuri pakelon munde ke baru tu pacin bom ke odin amuni kace to di ke don kosolo ke dubara kace to di ke don pharusi amusuri ke dong di pak ingkol hala ke long munde tu ke ciru hai pera bai ma ha Muli to muli pasal dua satu mah cuma tangka ek nak cek nang gompo nang hong nang gonjim dah ke pecul bisa. Ha? Pini jai ka thap ke 70 years kal biang long ini tu long richelong deter la soa nang ke thik cari tu ko tipo si raba phan nang le demo. Pi alon ke do lapen RSS ke do alon ke do dun akan di ka cekong tu. Hala dihi si Ceklo jong lempie pan RSS atu ST muda bat go back puli to phananga pinren inglo so phananga pinren ke nang tum pipo cholo ni phike hai deke tini jai ka thap ke ha gohatia sorsi kal biale wali da tum pham nang ke pakan thebo so na pakan se ke ningi dam cho ka du e pham ame thawen be se ka chipuda Tante hola RSS atum PCP atum inglo so go back inglo so muda back kunagi pupi chalo kar bialo RS lapen ST hola ST mo chaka chiko atum ni phika kai haye de ke RSS atum ha kai nahi ke gonti no separate hey gonti Servan ke pantang ngam Sike koilam dolang jai kathar a family atum asomar atum apiso tum karbilam tek theipu nangli tum Guwahati 7 mil Rukmini Nagar ahem damo nang tum chinipu katu eta damlo nil tum na damelo asomar tum da harlingam se kaninge side apiso mada karbilam se kaninge lapen ga apiso kathar pipu da kona se ke theklong anali tu apiso voter ID da Anjali Teron pipu se ke to la mek charge det malang tu lapen ke jai kathar aphan diana chohang nai pu tini labaso press meet pen sinili pu dalo BJP ST morcha tum chenglok la RSS bongo senatum APHLC president jai kathar pen chenglok APHLC tum han nali tum si diana chohang nanji nali tum chini net pen hang munthi dam de pen jai kathar phan ka pin ram APHLC phan ka pin ram lapen ke jai kathar ami phi meke kai pot nali tum diana chohang nanji kali pulo tang te APHLC company dokmuka chot kali nali tum theklong po pena dix tame a consequence pin tame abang so ka che song bang ke ingtom te dat pu lano Untuk khabar nang tum diana chang nang akan ketini karbiang lo akan ansil salo keto lo so tuman ladang so BJP lapan RSS so bongo sena tumapan kacijang lu parti lo kan nang bara itu tum lo so parti PCC lo kirang ya jupan si pini lewin kan nang luhan chuni lo wan handle sini lo tum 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 ka long kam teron akumlin adung itu
APHLC asong ten ile tum ini dak dharna mate ile tum dak press meet ke phana ko thebang la lo isia bangke ile tum ke ining ki pung dharna puda kali isi bangke ile tum ke kang nek chora dharna udamlo pulodang ni bipolo pulodang ke patum ya sonson BJP ST morcha tum RSS atum lapan bongo sena tum jelang king sing APHLC amaipu mate president jai kathar aphan di porong supilong ami phi ke kai ban chenglok ka pin rem ka dok wai ka pedo posin tu me kan ne gunchon di polo tang de lage BJP tum ke klem naya kam ali le la ke ruling party tum ke klem naya kam ali ke la hai me phi ke kai tamo ka pin rem kam tamo ke la ke opposition tum kam ati isia bang ke la halo ile tum APHLC aphan ang hoi nang GP po ateng non pensi dak pensi klang dak je alang itu masih opposition role don nang play rong lapen ke BJP ST morcha ake hai longsing tok bi kaning jalam lai lo je ai kathara somson karbiang long aphan hanga contribution away lapen ke thang ta nang klem pipe ko bangke lake kapachu bai thekti garam lage lake alang lime thang mada chini de dana pumi me isia bangke la hello la Guwahati High Court aman ke do Guwahati High Court pen PI Thang ni Phai Kreser ke Barni Mahama constituency ke parlo Narlongatia Darso polling station along Mahama Mondol Committee Tumpen Tur Prokamamai ke padopon labang so sai ke klempon la ke CM Dr. Toliram Rang ke pin kharateng pensi klempon lo la penan so se BJP sarkar ke pangtang ponje aphan puthot Narlongatia Darso polling station along mai padopon lo lason si labang so mai long bang trok aphan Garmia sakhelo ronpon lo lapen bang pokep so se bang phubang pia tumaphan Ayushman Bharat akar sitami ronpon lo bangsa mailong abarim VDC chairman Longsing tok bi Mahama Mondol Committee maipu porno inti VDC member Tilok Bordoloi Mahama Mondol Committee office secretary Berentron lapen ongdung BJP ratsai klembang atum chetong dunsi mai pachun ponlo halat tu ke thana lang sing ditungke dihu sike arulong jo te ilong ke arulong jo relu ili to makai mate ili tu mo si ora ma ke nam long sikai si ili ro long sikai si asang bu ke nam long boro boro bharat mata ki Longsing taran bharat mata ki boro boro তেখেতৰ হেমাছৰ আছে যদি আহিব লাগে নীল আসন কি ভাৰত মাতা কি লংসিং তেরন জিন্দাবাদ লংসিং তেরন জিন্দাবাদ आप क्या के लिए la news mate nutina channel dak du uthai lo lasga do e pani lin pen nali tung pham BJP pen kadong pa jilo news tung pham choro lo kadong pini nili tung nalong tian nangkele bangke lapulo Bharatiya Janata Party Mahamaya Mondol Committee ahin pen nili tung Mahamaya angkang ana polling station hongke prai siang bom ni tum program inang an melo ati pia bangke ni tum district committee hin pen mate Sar Toliram Ronghang Dr. Sar Toliram Ronghang hin pen kapin karateng pen along tina polling station along rada tum kupi sikili nang langma kadu ala Mondol Committee pen haladak kumrisi arjudam nangji lapen kelong liason PVP dolang lahaya puthak arjudanji lapente non kewangji la election non ciklo yoni anton ke bangko la so puthak raratum kosong si dobong mama lahaya puthak rong atum phan handam nangji mate ko ansi BJP sarkar kipi ason ansi tame raratum phan citang loma citang telema arjudam nangji pusi nilitum phan nang than la sipi narlongati sitame nilitum lahaya puthak cingki jethan lo dan raratum ta ani ngarong lo ladak towar puno nilang puno pimarong sara parla puno kelong da dolo kasi kelong liat arong tundula alang litum kan nangji pusi pulo lake karbi asar tumpan kirakam si kem lu pu raratum curul lasi pini lunsing teron ke Japon ladak Mahamaya angkang mate Mahamaya homosti araratum da alang curulo
la sinilitum ahin pensi tame BJP kem bang pu bang ke sin tame nilitum pini ana bang ke non dolang nilitum ke damji la sinilitum kaddo ko wedak Muhammad arat istami pini an istami BJP do tibla la news mate alustina channel dak du ut hailo la sigato e panilin pen nali tumpan BJP pen kardom parji lo news tumpan churo lo kardom ini nilitum nalongian nangkili bangke lapulo Bharatiya Janata Party Mahamaya Mandal Committee ahin pen nilitum Mahamaya angkang ana polling station hongke brai CM bom nilitum so program pinang an lelo ati pia bangke nilitum district committee ahin pen mate Sar Tuliram Ronghang Dr. Sar Tuliram Ronghang ahin pen kapin karateng pen along tina polling station along radatum kupi sikile le kupi sikinang langma kaddo wi ala Mandal Committee pen haladak kumrisi arjudam nangji lapen kelong liason kupi dolang ma lahaya puthak arjunanji lapente non ke bangji la election non ciklo yoni antom ke bangpo la so puthak radatum koson si dobong ma lahaya puthak rong atum pan handam nangji mate ko ansi BJP sarkar kipi ason ansi tame rara tumban cetang lo ma cetang telema arjudam nangi pusi nilitum pan nangethan la sipini naloti sitame nilitum lai putak cingki setan lo tapen rata tumta aningarong lo ladak towar punoy melang punoy pimarong sara parla punoy kelong da dolo kasi kelong lias arong tumdula alang litum da nangji pusi pulo lake karpie asar tumpan kipi thirakam si ki klem lo pu rara tum churulo la sipini lunsing teron ke Japon ladak Muhamaya angkang mate Muhamaya homosti ara tum da alang lipan churulo la sinilitum ahin pensitame BJP klembang tu bang tum tame nilitum pini ana bang ke non dolang nilitum ke damji la sinilitum kaddo ko wedak Muhamaya ara tame pini anstame BJP do triblang lapen BJP aphan raratum along Congress penoy APSLC penoy aga prek adol pensitame non ko bang BJP bang domlang lapen BJP apansi non dak kroy triblang pen kroy bomelang pusi raratum bang non ta bang bomlo si pini bangke la birta abutung tumpan tabe nang tumpan chorosi dilam the langsi dicelo kardom sarante pini bangso mailong gramo sakila pen Ayushman Bharat laso bangpan pansi pipajir pono gramo sakhi bangke ahper bangke dak bang Lakaing ko rapo nilip constituency ke parlo Sarioti Borpung Borlang Sora tum akoy puta khadalong dolong ka wedet pen ajok kisung ke ponang pinpur dame pusar pisara ka pen non puanda bangso kisung jogon elang pusi Borpung Borlang Sora tum kaning ripon athe inglong ke dwara tum ke phonglang so mate colony alang roi parpe puti methang ahe marit chelele lapen keso ke unia hud hospital le chewanji ba hithi kolat school college hai hoile wangji sita langroi nang parvek nangji ningkreng hot ke langsan muchot bonta barla por hot ke langjong si theolo pulote keso le kithi point korang sita nang parlong lelo lasi kejoi wanje afan karbiang long termas council hoi pen mate Dr. CM Tuliram Ronghang MEC Pubitro Rongpiatum bangso kesung pen kejok jia pandolong nang pisera kasum te mesenji pusi inglong ke dora tumen chuning ripon chokela pen Philip Tisoloti Kiminus Karbiang long nalimen je thani ma nilimen ke Robinson lekhi ate laso aphan ke kusonsi helat bom do kuna na rong la so ke attack dam nei ke na so ronge dak ke cheng pen ke dak balijan lo lapen adun thu ke honda jan lo lapen adun thu ke ha sariuti lo lapen khirang rong lo lapen pu bor pungan stami la so to war si chileng bom lu hapo attack dam mi phai ke la so lang par pi lo te dam nu puya lo gadi dam eno na hokta langpar pe te hapo thak an ke dam thai ve lu dagan ve lu council so fran ko pini ke chuning ri lam thena li the ke ni dun ji do ma prang ben da la meeting along stami alang ni tum la to war bang nang people ko bom no bon stami pini arni anta la bang so to war nang ne dia jo aso alang lok si ti par nang nu de long
delong tanang pipu pusta lang litum cicak dulu bos kami laso delong non ans kami nang li de joini sini tum barika an siksak tala si celeng nang bom no lapen sipar nang bom no Nanti hoi pen kachuniri ke Karbi Anglong CM lapen doktor nomor momen lapen ke pubitra rong pi tompan la so delong nang bonai pi sonte misanji pusi chuniri lo kanang lu ahok lu labang so delong yong si nang punai pi pute ni tum la an ke siksak wen stami aki joy wan dupu kasi alang itu mansa labang so delong ke punai pansi chuning wilu lapen nilitum la non ke ningkring posi nilitum labang so lang asapu akisan dulo la si hat pera dim tadu bang chipar pera dim si tadu lapen mu barikanang ni lu pulute bang so lang nang thipo ange nilitum kisu serious tamini tum kiche wanji phana ka siksak du la si labang so adulong yong si dulo puti nilitum ta kisu kadu ka ve kiche wan lapen kiche dam che wang ans tamini tum akijoy wan dupu la si labang so akijoy ki phanili tum phan nang bibohar po na sonte mesenji pusini tum hin ben chuning rilu Ye birta ke lapuan se kang ton poniklo laging bom tame LK News Karbi Anglong.